Аргъау ӕртӕ арси. Раги-ма-раги цардӕй еу кизгӕ. Ӕма дин еу хатт ба сӕхецӕй рацудӕй. Гъазуй, уӕд гӕлӕбути хӕццӕ гъазта, гӕппитӕгӕнгӕ, уотемӕй райеуварсӕй хӕдзарӕмӕ бахъӕрттӕй гъӕдӕмӕ. Уоми ба над нӕбал зудта фӕстӕмӕ. Ма катай кӕнуй, фӕдздзӕгъӕл ӕй. Бӕргӕ ма ӕ мадӕ ма фиди дзурдтӕ зӕрдӕбӕл ралӕудтӕй, ӕнӕфӕрсгӕй ма кумӕ цӕуисӕ? Мӕнӕ чи дзӕбӕх хӕдзарӕ, ку сӕмӕ бауайинӕ медӕмӕ, цума скаййе. О, дуар дӕр мӕнӕ игон ку ӕй. Е адтӕй Ӕрсити бийнонти хӕдзарӕ. Хӕдзари лӕг хундтӕй Ӕрситӕй Михал Инали фурт. Дуккаг арс Михали уосӕ Настя Петури кизгӕ. Ӕртиккаг ба адтӕй сӕ минкъий фурт Арс, ӕ ном хундтӕй Мӕхӕмӕт. Хӕдзари ма адтӕй дууӕ авари: еу хуссӕн бунат уат, иннӕ ба цӕлгӕнӕн, хуӕруйнаг кӕми фӕккӕнунцӕ, ечи аварӕ. Машинкъа цӕлгӕнӕнмӕ бацудӕй ӕма фингӕбӕл фӕууидта ӕртӕ къоси. Фиццаг къос адтӕй устур, ма е адтӕй салӕги, дуккаг минкъийдӕр сӕ уоси, ӕртиккаг ба сӕ фурт Мӕхӕмӕти. Машинкъа ӕрфӕлладӕй ма ӕрхустӕй минкъий Мӕхӕмӕти хуссӕни. Уатмӕ уӕртӕ ӕрсити бийнонтӕ ӕрбацӕунцӕ кустфӕлладӕй. Салак согти баст рагъи уотемӕй сӕ уосӕ ӕрискъӕфтӕ ӕрӕмбурд кодта ӕма сӕ минкъий биччеу. Бацудӕнцӕ сӕ хӕдзарӕмӕ ма дин ӕнӕфснайд хӕдзарӕ баййафтонцӕ. Сӕ лӕги ӕрфгутӕ ӕрбалхитӕ кодта. Абачи дессагӕй уӕлӕмӕ къосмӕ бакӕвналдта. Сӕ уосӕ: Мӕнӕ мӕн тӕбӕгъ дӕр едуг еу рауӕн, тӕбӕгъ иннӕ рауӕн. Уӕдмӕти ба минкъий биччеу ка мӕн тӕбӕгъмӕ дӕр кадӕр ӕвналдта. Хачи къеламӕ ба ка бандиудта? Мӕнӕ мӕн къела дӕр кадӕр фезмӕлун кодта. А? Мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ мӕн къела ба кадӕр басаста. Уӕдмӕти бацудӕнцӕ сӕ хуссӕн уатмӕ. Ма бачи дессагӕй. Сӕ уосӕ загъта: Дессаги ӕфснайдӕй уат ку ниууагътон, а бачи дессагӕй. Ка сӕ сӕзманста? Мӕстгун кӕнунцӕ федӕ, мадӕ. Атмӕти минкъий арс кай, уой гъӕрдин ӕвеппайди ссудӕй. Мӕнӕй, мӕнӕ, мӕнӕй, ракӕсетӕ, мӕ хуссӕни хуссуй! Машинкъа цӕститӕ ку фегон кодта, арс ку рауидта, уӕд ӕ фуртӕссӕй ечи еу гӕпп фӕккодта ма хуӕрзӕмӕ къӕразӕйгон адтӕй ма ледзгӕ. Ледзуй, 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 уотемӕй бахъӕрттӕй сӕхемӕ. Ӕрсетӕ ба май сорунцӕ, сорунцӕ, ма нӕбал баййафтонцӕ. Ӕрбацудӕй сӕхемӕ ма баба загъта: Оу, кизгӕ, мӕнӕ нин нӕ зӕрдитӕ куд фӕрресун кодтай. Ӕнӕ зӕгъгӕй кумӕ рандӕ дӕ? Нана загъта: Дӕ-дӕ-дӕй, кизгӕ, мӕ давление исхъӕстӕй, ма кӕд барандӕ уонӕ фӕрсгӕй. Сувӕллӕнттӕ, алкӕддӕр хестӕрти дзурдмӕ игъосетӕ, ма некӕд фӕррӕдуйдзинайтӕ, алкӕддӕр раст надбӕл цӕудзинайтӕ. Гье уотемӕй нӕ аргъау кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй. Дзӕбӕхӕй ирӕзетӕ, хестӕрти фӕндон уотӕ.